Аҟәа ақалақь Ахадара ҳаҳҭнықалақь ахацәа арԥшӡареи ауааԥсыра рыбзазара арманшәалареи рзы 2018 шықәсазы имҩаԥнагаз аусурақәа ртәы иазааҭгылеит аилатәараҿы. Аҟәа афинанс-нхамҩатә ҭагылазаашьа 2018 шықәса рзы изеиԥшраз атәы далацәажәеит аҳҭнықалақь Ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа. 2018 шықәсазтәи ақалақь абиуџьет нагӡоуп 92% рыла. Фактла Аҟәа ақалақь аҿы ашәҟәы иҭагалоуп 1028 наплаки аиҿкаарақәеи. Урҭ рахьтә аус зуа 497 наплакы заҵәык роуп. Аиҿкаарақәеи анаплакқәеи шықәсык аҩныҵҟала иршәыз ашәахтәқәа ишьақәдыргылоит миллиардки 80 миллион мааҭ. Ари ахыԥхьаӡара процентк инацны еиҵоуп ҵыԥхтәи ашықәс аасҭа. Аҵарадырра, аспорт, акультура реизырҳаразы инагӡаз аусқәеи алҵшәақәеи ртәы иазааҭгылеит Аҟәа ақалақь Ахадара аусбарҭақәеи аҟәшақәеи рхадацәа. Излалшоз ала, аҵараиурҭақәа зегьы рматериал-техникатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара алыршан. 14-тәи абжьаратә школ аҟны ахыбра хәҭа-хәҭала аԥсахра алыршан. 60-ҩык аҵаҩцәа ирзаахәан аформақәа. Ашколқәа зегьы еиқәыршәоуп арҵаҩцәа рыла, урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 708-ҩык рҟынӡа. Еиҿкаауп 17 кружок, уахь иныҟәоит 250-ҩык ахәыҷқәа. Есԥхынра зылшара маҷу аҭаацәа рхәыҷқәа рыԥсшьара арманшәаларазы еиҿкаауп хәыда-ԥсада аԥхынтәи аԥсшьаратә лагер «Алашарбага» аусура. Аҵараиурҭақәа зегьы рҟны аус зуша акадрқәа рыла еиқәыршәан, ааӡаҩцәа, арҵаҩцәа, анапхгаҩцәа, аԥсихологцәа, алогопедцәа, аспорт азыҟаҵаҩцәа рметодикатә ԥышәа аизырҳареи аԥышәа аимадареи рзы асеминарқәеи азыҟаҵарақәеи рымҩаԥгара аус иацҵан. Хылаԥшра аҭан ахәыҷқәа ргәабзиара ахьчара, рықәра иаҵанакуа ирԥырхагам афатәқәа рыла ркрыфара аиҿкаара, еиҭымхаз ахәыҷқәа русқәа реиқәыршәара игәцаракны. Аҵараусбарҭа аусураҿы зегь раасҭа ихадоу хықәкыс иҟоу аҵара ахаҭабзиара аиӷьтәра ҩаӡарала аҳаракыра ауп. Ахәыҷтәы ансамбльқәа, амузыкатә, асахьаркыратә, аҟазаратә школқәа аус руеит ақалақь Ахадара ахарџьала. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны арҿиара знапы алаку ахәыҷқәа рхы рыладырхәеит аҳәаанырцә имҩаԥысуаз афестивальқәа, иааныркылеит аԥхьахәтә ҭыԥқәа. Иахьа аус руеит аспорт секциақәа, абаҩрҵәыратә клубқәа, еиҿкаауп аҿар раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы еиҭашьақәыргылан Аҟәа ақалақь Ахадара ахыбра иахагылоу ақалақьтә сааҭқәа, асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ахыбра. Ирҿыцуп 16 уада, иаԥҵоуп 50 инарзынаԥшуа аусурҭатә ҭыԥқәа. Еиҭарҿыцны ишәуп иара убас Аҟәатәи аколоннада, Аҟәатәи ашьха рыцқьаны аус ауа иҟарҵеит аӡыршә. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган амҩадуқәа рҿы, иԥсахын 72 ӡыцрыҵ мҩангагатә ҵеџьқәа, аӡы зыҿцоз аӡымҩангагақәа. Аремонт рзун 20 инареиҳаны аҩнеихагылақәа рыҵаларҭақәа. Аӡыцрыҵ мҩангагақәа 25 мҩаду аҿы аҿыцқәа рыла иԥсахын. Аҳабла ҿыц аҟны акәзар, Картозиа имҩаду 800 метра еиҭашьақәыргылан. Иара убраҟа иԥсахын аӡыцрыҵ мҩангагақәа, ишьҭаҵан акаҭран. Иара убас аӡыцрыҵ мҩангагақәа рыԥсахразы мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥган Гобечиа имҩаду аҿы. Ақалақь аҿы иқәыргылан Европатәи астандартқәа ирықәшәо агәамҭаԥсарҭақәа, аурнақәа, апаркқәа рҿы асқамқәа ԥсахын. В структуру подведомственных предприятий коммунального управления входит шесть МУПов. Это МУП «Водоканал», МУП «Зелёное хозяйство», спецавтохозяйство, дорожно-ремонтно-строительное управление, ремонтно-строительное управление и горсвет. Безусловно, приоритетом в структуре коммунального управления является водоотведение и водоснабжение. В ежедневном режиме выполняются текущие ремонтные работы по содержанию и эксплуатации объектов, обеспечивающих подачу воды в город, насосных станций 2, 3, 4, резервуаров, водоводов, разводящих водопроводных сетей, а также канализационных насосных станций и трубопроводов. Есыҽны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусурақәа мҩаԥыргон Аҟәа ақалақь Ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа. Басла аӡиас ааигәа-сигәа инхоз ауаа аӡхыҵра акыр иаргәамҵхьан. Аӡиас арҵаулара, арҭбааразы аусурақәа мҩаԥган. Акапиталтә ремонт инарҷыданы акоммуналтә усбарҭақәа есыҽны ақалақь ацқьареи аԥшӡареи иацклаԥшуеит. Шықәсык иалагӡаны еиҭарҳаит 23 нызқь шьаҭа еиуеиԥшым ашәҭхқәа. Аҟәа ақалақь Ахада иазгәеиҭеит аекономикатә ҭагылазаашьа сынтәа ишымариам, аха аусбарҭақәа зегьы рнапы иану аус ишақәнаго инарыгӡар, алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа атәы. Иазгәеиҭеит иахьа ашәахтәқәа зымшәо анаплакқәа шмаҷым, урҭ зегьы ишахәҭоу ашәахтәқәа ақалақь абиуџьет иаларгалозҭгьы иҟаҵоу аусқәа еиҳа ишырацәахоз атәы. Ирацәоуп азҵаарақәа иқәгылоу, иара шәықәгыларақәа рҿы ирныԥшуеит азҵаарақәа, шәара аҭак ҟашәҵаӡом. Уажәы ҳҳәап, шәара ишәҳәоит, 1048 предприятие ыҟан, иагхеит ҳәа, изагхеи? Ироуа аԥара иаҳа измаҷхеи? Аналог шәара ауаа иаҳа-иаҳа имаҷны иршәо иалагеит. Избан, изыҟоу уи азҵаарақәа изцәырҵуеи? Иаҳҳәап, Черноморэнерго ара ишәырҽхәеит, аха 120 миллион рықәуп аԥара изрықәуи, 120 миллион. Иахьа ҳалымшози, уи аӡәы заҵәык иқәуп Черноморэнерго. Иахьа заҟа ус ҳалшоз ааӡара? Избан аминистр изықәимыргылои, аинкасса изрымимхои абри аԥара ҳәа? Сара аҭак смаҳаӡеит. Сгәы иаанагоит, наҟ-наҟ иҵегьы ус еицаҳулароуп, ҳара ҳхеибарҭәаалароуп. Иҳагу иҳабзоугьы еибаҳҳәалароуп, абри аҩыза актив аҿы аиҳараҩык аусуцәа даара ибзианы аус жәуеит ҳәа исыԥхьаӡоит, уи ахәшьара асҭоит, уи даара угәы иахәаратәы иҟоуп. Уажә иаҳҳәап, спорт аганахь уахәаԥшуазар, иахьа ақалақь аҿы 3000-ҩык ауаа иреиҳауп аспортзалқәа рҿы инеины аспорт иаҿу. Аха имаҷу ирацәоуп. Имаҷуп, аха измаҷу ҳа ҳауп изхароу, избанзар, иҳамаӡам азалқәа, дара рызхара азалқәа. Уажә сынтәа ус иӡбаны иҳамоуп, уаҳа ҳалымшаргьы, ԥсыхәа ҳамаӡам, инеиҵха ҩ-залк ҳмыргылар ада. Аҟәа ақалақьтә еизара аиҳабы Константин Ԥлиа Аҟәа ақалақь Ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит инарыгӡаз аусқәа рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.